Mơ̆ng tơhnal dăng, ngă rai kăp hĕ hơjă, yua pran tơpă ană tơring. Thŭn 2024, anih jang Pơkô pơjing rai klă huăn đơkha. Plah năng găl anih jang hmâo găl 40 răng, 90 čăn tôh, leng anih jang anai dŏ lu tơnap. Đang ƀu hmâo lĕ gah akŏ jĕn. Mơ̆ng tam juăt dăng, mơ̆ng sô anih pơdrô biă plah năng găl. Hrâo pơjing rai. Anih jang hmâo rai tơlan ƀat điơ̆, kơ čang ngă hơña anai jang. Mơ̆ng pơdrô biă kơphê ngă bơni, hmâo rai hnă hnăn hiam. Anai jang hmâo rai tơhnal tơnơi. Hơtŭm pơjing anih jang, ngă rai kơphê hơjă, 270 hek. Anih jang kơphê, hmâo ngă brơi lơar. Thâo pơdrô nao pơ 50 boh tơnah ia. Anai jang ngă hơña pơdrô pơčan. Ngă bơni tơhnal blơi tŏ. Tơnă anai ngă hơrip, hmâo pơgop 80 boh sang anŏ pơgop, anih jang ngă hơña. Mơ̆ng pơdrô biă kơphê hơjă, tui anŭn ngă pơplih amăng ia kơčĕng, tơlan mă jang, pă ană tơring. Khi tham gia hợp tác xã thì mình được Truh hmâo pơgop anih jang, pă ayŏng dŏ hmâo tơgŭm brơi lu. Mă sa thâo phê năng pơga kơphê. Mă dua, tơgŭm pơdrô pram biă, tơgŭm jên čơ. Hơthơ tơgŭm blơi tŏ, năng laĭ jang tui tơlan pơhrô. Ngă rai kơphê hiam. Pơdrô arăng blơi tŏ tuh pram dĭ. Tơgŭm jang hmâo rai, brơi sang anŏ. Được cải thiện rất là nhiều. Rơma thŭn wơ̆t glaĭ pơ anai, hơtŭm jang pơdrô biă kơphê nao pơ tơnah ia, tơga ngă tơnap, hơthơ Mi, Thụy Sĩ, Nhật Bản. Anih jang tuh dŏ kơčăng ngă bơni kơphê hiam. Anih jang tơgŭm črâo pơmŭt 10 tỉ. Anai blơi kơ kơmai, tơgŭm brơi tơhnal mă jang. Anai dŏ ha tơlan ƀat điơ̆, plah wang pơdrô biă kơphê. Hmâo anih ngă mơ̆ mă nao rai. Laĭ gah anih pơdrô biă. Ƀu hmâo lĕ kăn adrin mă jang pơdrô pơčan. Anih jang Pơkô thâo wao ñen. Tơhnal jang thâo hiŏng brơi ană tơring. Thŭn 2015 truh anai, tơhnal hmâo yua. Anih jang pơgop jăm 3 tỉ, anai ngă tơlang glông ƀat. Tui ană plơi, ngă dua sang anih dŏ, sang bah hơkŏm tŭp. Pơgop pơgơ̆r ngă nao thâo pơang. Anih jang gŭ ơi, hmâo ngă pơ huăn hiam hơtŭm, mơ̆ng mă sa kơsŏ ƀâo sang anŏ tơnap, ră pha, truh plah wang anai, gŭ ơi ƀuh tuh djơ̆, mă hloh, mă dua boh sang bah hơkŏm tŭp, mơ̆ng tơjuh boh sang anih dŏ, truh kar anai gŭ ơi tuh ƀuh, jang thâo hiŏng brơi ană tơring, mă hloh, tih anih jang hmâo rai. Dŏ tơgŭm năng ba ană tơring. Klă anih ta dŏ mă jang. Lơ̆m pơgơ̆r ngă nao thâo pơang, gŭ ơi dŏ ngă hơña djơ̆ mơ̆ng phŭn ñă kŏ. Thơ đang pơtă brơi ƀuh, anih jang ƀơ̆ng huă hơtŭm, ngă bơni djơ̆ tơlan ƀat, ngă hơrip plah wang pơgơ̆r ngă nao thâo pơang. Klă tơkeng dŏ. Dôm thŭn djơ̆ pơ anai, mơ̆ng dŏ thai pơđăp jang kra. Anih jang ƀơ̆ng huă. Tui hrơi hmâo ngă bơni, laĭ gah mă sa tơhnal jang hmâo rai pơgop, jang rai lu hnal, pơgop ƀu hmâo đeh brơi gah akŏ jĕn, pă sang ia. Lu anih jang, tañ thâo čă tui tơlan jang hrâo. Ngă hơña nao rai, dua anih mă jang, anai ngă pơlaĭ hmâo yua, brơi dua khul. Pơgop ngă pơplih tơlan hơdip ană tơring, pơgơ̆r ngă nao thâo pơang. Plah wang jang tui, kơčăl pơhrâo. Mă sa anih, dŏ thâo ngă tơhla tui hơdăp, thâo kơčăng pơplih, jang tui la kơmai. Ngă rai pơgop hnă hnăn. Anih jang pơlah la sŏk rŏk, mơ̆ng truh thŏng 4 thŭn pơhrâo pơ măng đen, huăn Kon Plŏk. Mă sa anih jang ngă brơi arăng ƀuh sŭ, jang ngă hơña, pơjao. Ră pơthâo tơhnal jang, truh năng sŭ, plah wang, bla wai năng. Leng hmâo anih jang năng sŭ tui la kơmai. Yua thâo jang tui tơlan tơnai. Tŏ mơ̆ng mơnuih wai năng, truh mơnuih jang. Huai găn jang rơwĭt. Ngă in năng sŭ, phŭn kơyâo pơla. Tih hmâo hnal, hmâo ngă pơgai. Mơguah năng tui la kơmai ƀuh. Hrơi pơpha jang gah mơguah. Să klăm trơi hla sŏk rŏk, črŏ anai. Klaih anŭn nao jĕ grơ̆k. Dua răng jang thơ anai, rơngiă tăm hmâo ha kơjơ. Hrăng rơngiă, jăm 2 kơjơ. Ta juăt jang, dŏ hiong. Klaih rơma thŭn jang ngă bơni, plah năng găl jang tơgŭm, wai năng đôč. Anai jang năng tui la kơmai, ngă djơ̆, brơi anih jang. Thơ đang pơtă, dŏ yua jang năng tơlơi kơmai, hmâo ngă pơdrŏ biă lŏ, đang dŏ anih arăng mơ̆ng ngă, čăp grŏ wơ̆t, arăng truh bưp gô yă, năng gơl jat ngă brơi arăng. Năng thơ, klaih ƀuh tui anŭn, mơnuih jang thơ pơ, grŏ tơlan jang ƀu hmâo ngă pơdŏp, arăng dŏ ƀu hmâo. Anai tơña pơgơ̆p, plah anai dŏ ană hnan ba gô yă, ngă pơdrŏ biă, đang dŏ anih jang prŏng, pơ kơ phŏ Hồ Chí Minh. Anŭn dŏ ha tơhnal hiong brơi gô yă. Djơ̆ gah mơnuih blơi tŏ, năng tơlơi kơmai. Dŏ thâo nal mơ̆ng pơ hmâo rai. Grŏ ƀô̆ hla sŏk rŏk. Leng ngă kơnal soh, bơyan prơi, wai năng. Jang dua tơlan pơhrâo ngă pơplih, tơlan mă hua, tui anŭn, tơgŭm ngă rai lŏ ană hnan hiam, ngă pơdrŏ biă, yua tơhnal jang thâo, khĭn mơmĭn, ngă rai pă anih jang khul. Dŏ ngă mơ̆ng ngă djơ̆ truh, dua khul mơ̆ng ană tring. Tui anŭn ngă ƀu ƀuh, tơhnal jang tui khul, thơ plah anai, ha tơlan jang djơ̆.